Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marjorie, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Irresponsable ti amak, talo kami nga agkakabsat, ket siya titimakder apan nakaama, manipod pimanaw ni tatang. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marjorie, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, ibagayo man kanyak tiag paiso. Anya ka diti kanayon nyo apagapaan ka ni tatang. Pudno ka tingad da babae na? Numabalin. Diyak kayat mairaman kayo, anak ko. Diyak kayat madadaal ti panagadalyo, gapu iti aramid ti amayo. Ngamrumbang lang ibagayo kanyak, no anya ti pudno mapaspasama. Tapno matulungan kayo. Pudno nga adda babae ti amayo. Kat mabalin amay sa kadagitoy nga aldaw. Pumanawan ni tatangyo. Panawan da tayon gapu iti dayjay a babae. Anya? Naumaakmeten anak ko. Awan maaramidak no saan nakon nga ay ayaten ti amayo. Saanen ang naragsak kanyak? Kaya tsuko da kasaritak ni tatang, nanang? Urayan niya pa iti ibagbagam iti amam. Saan to mabaliwan ti pangedeng na? No kasta, pudno ti imbaga ni nanang? Diyak mo, noan niya ti imbaga ti inam. Ngam kayat kaabilinen, tas sika ti inauna. Dakkel kan. Sika ko man ti makamo kadagiti kakabsat mo. No kasta, pudno apanawan na kamin? Saan kamin anaragsak ngagpadpada iti inam? Isu anasaysayat no agsina kamin. Da kayo lang matisaan anaragsak tatang? Makamo ka, noan niya ti panunutem. Sige, ibagam to kadagiti kakabsat mo, ngagsingsingpet da. Agpakada akon. Jack amo, no kasanupay ita makapagtuloy kayong agadal. Total na. 19 matentitawan ko, nanang. Mabalin kong ti agapla iti trabaho. Sumarda nga nga agadal. Kat agtrabaho ak. Tapno makapagtuloy latang nga agadal dagiti kakabisat ko. Angam anak ko, kasanukan. Nakarkaro nga awan mapasamak iti biyag tayo, no jak aggunay, nanang. Padasat ti agapla iti may sa call center. Pasensya ka na anak. Awan mat maaramid ak. Saan nyo abasol daytoy, nanang? Basol ni tatang. Nasaysayaten a pumanaw. Ngam ti agigyan iti na ito'y abalay. Angam sabali matilinaon ti puso na. Kagurak ni tatang. Gapo iti daytoy nga inaramid na. Nasaya ata si mangpet kayon. Apay ka di manang. Apay manang. Kaya't ko nga ibaga kada kayo, apinanawan na tayon ni tatang. Ha? Apay mo't? Saan mo't siguro alimod kada kayo? Ti kanayon apa nagapada ka ni nanang. Kasanutay nga rod itan, manang. Saan tayo na makapagtuloy nga agadan? Dayta ti kayat ko apagsasaritaan tayo. Sumardengak nga agadal, nga magtuloy kayo. Agtrabaho ak, kat igaadyo mati agadal. Hala, di saan kan makaadal, manang? Saan na balen? Basta makaadal kayo. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agpapada tayo asaan ang makaadal. Anya, mata ni tatang. No kaano pa'y alimmakay? Isumat ti panagloko na. Awanin maaramidan tayo. No di ti agtitinulong. Sige, manang. Igaad ko ti agadal. Uray syakmat, manang. Lalaingak ija pagadalan. Tapno saan amasayang ti panagsardang mga agadal. Agyaman ak no kasta, kakabsat ko. Ay, kabarbaro ka kadi dito eh. Wen, siyak gayam ni Marjorie. Siyakmot ni Arjun. Ay,
Nuawan pa'y kadwam nga aglans inton madamdama, agkuyog tan. Talaga nga ibilang mo, Alans, ti pandangan mo, iti 12 o'clock, iti rabi Katuan tabaliktad nga ron ti oras tayo. Ti aldaw, iso ti agbalin na rabi tayo. Kat ti rabi iso ti agbalin nga aldaw kada tayo. Ay, wala niya. O, anya, agiddantan nga aglans. Sige. Kita am tigradok manang nagngangato. Nan, kita man. Oo. Wow. Kastoy, ati pagad-adalan. Naragsakak, no kastoy ti gradom. Oray syakmat manang. Saan lang nga ni manang Natalie? Kita man mo ti gradom. Adoy, manang. Wow. Naragsakak, no kastoy ti grado yun. Wala manang. Tasaan mi akayat asayangan ti pagbanbanugan nyo. Agyaman na kada kayo, kakapsat ko, ha? Da kami ti rumbang agyaman kan ka, manang Marjorie. May salaangan atawan, aggraduaren ni Natalie. Sumarsaro ng tumatan ni Yoli, nanang. Agyaman ak unay iti ado a sakripisyom, anak ko. Awan anyaman na, nanang. Maragsakan, no makitak ton tibanag tinagbanbanugak. No makitak ton anasaya ti biyag dagiti kakabsat ko. Imbaglakit din, tauray kasjay ti inaramid ti amayo. Adda ka nagsakripisyo para kadagiti kakabsat mo. Nabayagan nga gararamakan ka, Marjorie. Kaano nakadiasong batan? Ibagbagak matkan ka, a priority dagiti kakabsat ko. Palpasat pa ida iti panagadalda. Katadakan ka no makauray ka. Sa anak mo't ngagbalin na padagsen. Nukas pangarigan tasong batan nak. Tulungan ka pa ikit di Sige. Sungbatan kan. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta? Di nakpayaw awisan iti kasara. Gaputa adda pa'y obligasyon ko. Urayem pa'y amalpas nga agadal dagiti kakapsat ko. Day talaga, Yam. Sure. No kasta, sinong bata mo ni Arjon? Wananan. Nagtulagan mi asan mi pa'y amabalin ti kasar. Aging gaasaan ang makalpas dagiti kakapsat ko. Sa bagay, manumat ti tawon mon. Rumbang lang nga addamutan kaayan-ayat mo. Nabayag ngamin nga agar-aram ni Arjon kanyak, nanang. Katnudyak pa'y lasong batan, ang mga nuagbirok iti sa bali. Agayatak mo't kankwana. Kadyak mo't kayat amapukaw ko. Ay katwen anak ko. Rumbang laeng apanunutem mat ti bagim. Tapno saan laeng adagiti kakabsat mo ti pampanunutam. Itatan nakaturpusa kon iti panagadal ko manang. Kayat mo kadipay nga ituloy ti panagadal mo? No kayat mo, syakmat ti agtrabaho, tagtuloy ka. Saanan, masadot ako nga agadal. Aglalo, kat medyo na nga tumatin ti saat ko iti trabaho. Mas kayat ko pa ti agurnong. Taore ag negosyo ak tulaangan. Sige nga rod manang, ano maawat akto iti trabaho, syak tumatan ti mang paadal kiniyoli. Itatan na tong palang ti arapaap mo, amaadan iti negosyo, ken nakaadal mo tandag iti kakabsat mo. Umanugot ka mat siguro nga agkasarta? Wana, apay kit dinasaan. Awan mo tan ti makalapad. Agyamanak, ta umanugot ka mat langan. Agyamanak mo ta na uray nak, Arjon. Amok anapudno ka kanyak. Gaputay ayatan ka unay-unay. Iswa nakasaganak nga guray. Uray kasanupay kabayag.
Kalay sa kamin ka ni Arjun, nanang. Ay nasaya at met, tanalagip yun nga at kasar. Kunak no awan plano yu akasta. Talaga nga inuray ni Arjun ang makalpas dagiti dua akakabsat ko. Sakbay nga injaya na ti kasar, nanang. Dayta nga min titulagan mi. Ay, agyaman ak unay kan ka anak ko. Sika tinagbalin nga ama dagiti dua akakabsat mo. No saan agapukan ka? Diyak amunan niya tinagbambanagan tayo. Amumet nga awan adal ko, kat marigatan ak asumrak iti trabaho. Awan anyaman na, nanang. Asino pa'y kumati ag titinulong, no saan ada tayo? Tabinaybayan na tayo lakat nga ron ni tatang. Awan ka din tidamag yukan kwa na? Awan, nanang. Kansaan ako nga interesado kan kwa na. Anya ti masapol yo, tata. Kayo. Kumusta kan anak ko? Maragsakan na ka makaam mo. Anasaya atin ti kasasaad yung agkakabsat. Gapo iti anos kan rigat ko ang nagtrabaho. Sipod pinanawan na kami, tatang. Ita, anya ti masapol yo? Umay kayo aglimos? Saan kumamit akasta anak ko? Kaya't kayo lang nga makita. Kaya't kayo ako mustain. Kaya't kung ibaga, nga dadwa akakabsat yo. Sana ka intrisado. Duwala ang tikabsat ko. Da Natalie, kan Yuli. No awanin ibagayo? Pumanaw kayon. Kat saan kayon nga agpakpakita pa'y? Sige nga rod anak ko. Kat pakawanin na kuma. No nagpakita akban ka. Pakawanin na, itinakurkurangak. Amom ka di, inmay naksinarungkaran ni tatang. Madlaw iti itsura ng agrigrigat. Kunaklakit din umaysa nga agpalpalama. Ngamnimot gayam tatang. Ibagbaga na, nga da kanudwa akakabsat tayo. Anya, kinumustam ko maamanang. Kaya't kumot amakita ni tatang. Kan mapantayumot kita ang dagiti kakabsat tayo. Tapnoan niya. Pinanawan na tayo saan ka di? Ay, pinapanaw ko. Kat imbagak asaanan nga agpakpakita pa'y. Nga manang, apay akas jay ti naramid mo kini tatang. At dapay gayam do akakabsat tayo. Iso dati gapo a pinanawan na tayo ni tatang. Iso asaan tayo nakasapulan ida. Kaya't ko makita ni tatang manang. Saan na kumamot asukiran, natani? Manang, nasaya at mutanti kasasaad tayo itibiyag. At dan trabaho. Kas damutan kiniyoli. At damutan trabaho na. Katsi ka, naasensumutan tinegosyo. Saan mo kadi ang kayat at tulungan ni tatang? Kandag iti kakabsat tayo? Dahil jay ti dosa na, itimadi nga aramid na. Kaano pa tultulungan nyo ni tatang? Kwa manang. Manipod na istoryam ka ni manang Natalie ti kasasaad na. Binirok mi ida kat tinulungan mi ida. Apay adiyo imbagbaga kanya? Gaputa saan mo akayat at tulungan ni tatang, manang. Ngamda kami kan ni Natalie, kayat mi at tulungan. Apay, asino tinang tulong ka na kayo? Tapno maragpat yo ti balegyo? Sika, manang. Matlagayam. Apay nga rod ita, asalungasingan nyo ti pagayatak. Manang, kadaraan tayo latta dagiti anak ni tatang. Kapamilya tayo latta ida. Iso apang nga asim kumamit, tamaawatan da kami kuma. Anak, saan mo kumamit aguraan dagiti kakabsat mo no tumulong daman? Anya, agraman da kayo, nanang? Umanugot kayo at tulungan da ni tatang? Naragsakak ngamin itibiyag ko ita, anak ko. Tauray kas jay ti inaramid jay amam. Nasaya at lata tinagtungpalan nyo. Iso asaan mo kuman ababalawan jay amam. Tanakakaasi ka no ti panagbiag da ita.
Sika ti addaan. Iso asaan ka kumamet nga agbalin nga imot. Nanang, Nalaglagan mo't laeng teriknam no mamakawan ka. Kat tulungan yu kit di, dagiti kakabsat yu iti ama. bilibak at talaga iti kinasinaw ti panagpuspuso yo, nanang. Oray saan anasaya ti inaramid ni tatang kada kayo. Ngam awan ti sakit tinakam yo. Gapo takas ta ti pagayatan ti apo. Padasem apakawanan ni tatang mo. Kan ipatag mo matan dagiti kakabsat mo. Tulungan nyo ida ang makaadal. Uray pupuutam. Ad-adun tupay agrasya ti ipaay ti Diyos kada kayo nga agkakabsat. Ita, tultulungan min dagiti dua akakabsat mi a makaadal damet, Mr. Lonely. Kat agpayso ti kuna ni nanang. Limo kay ti barukong ko, idi napakawan ko ni tatang. Ken namamok dagiti dua akakabsat ko. To'y pagayam mo, Marjorie. Agyaman akpagayam Marjorie iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, sapay kuma tabindisyonan na kayo pa iti apo. Gaputa na saya at kayo a pamilya. Ket itultuloy yu latta timang tulong kadagiti kakabsat yo. Tapat check ano maaramid yu ida atulungan, bigbigan dan tumat day tanga utang anaimbag anakem kada kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marjorie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.